Ojora jotono no sobra jishin mungbai lamsogo. Huske Tongdi. Elembago nugo 2 Peter chapter 2 verse 1. Agi fru boro rokni bisingo diari fatra rok bachaka. Aboti kheno norokni bisingo bo koksaya phrongnai rok bachanai. Heresies, hypocrite, false teacher koksaya phrongnai rok ni kok bruiji hayakhe 40 jon writer rok jotono salangbaikha seilangbaikhya. Christian ragui bachai tongna bagui mohai heresies rokni yakni yoknani belai nango. Honba tabuk bo pastor evangelist teiphang rok phurungo. Jotono salayu kaitoni kok ebakhe elembak porina nangnai poridi sirungdi mokosto khlaidi. Pia ani nini kami amchaini Tiprasa rokni bagui asuk laite saya. Jotoni bokhorok asuk muitu kragya. Dr. Cheli, Dr. Cherian, Songhai, English, Hebrew, Greek, Bible pori mannai, borong nai. Boro ani Tiprasa ba Dr. Dimohon, Dr. Paul Thangaya, Reverend Jong Bahadur, Reverend H.G. Onil, Mor Philemon Songhai, pori kereng manai. Honba kokchaya phrongnai rokni yakni yoknale nangnai. Betang Bible kokthai muitu khlainani ani muya phali chanai rok buini hugo yagul suwi chanai rokni bagai abo asuk laite saya. Hani bagai tini oro bara sake kisa srenglayano 10 Doctrines of Systematic Theology ebakhe elembakni kaichi phurungmungno nai nailayano. Oro tabuk kainini ulni phurungmungkhe mwthangjakmani. Hayake salvation Greek kok baikhe soter abokhe kuthei lungni kathang lungo sosai tlangmani hinmase. Abono tiyei gobangma borok podire pod phurungo hinba जों tini nanya hinmakhe mwthangjakmani abono barasakhe tamu srungthai tong. Aro जों podniyo naisom grakheno ungan hai matong. Podsakhe mwthangjaknani abo kalaise. Podniyokhe mwthangjakmani waisase. Hake tam number 1 hayakhe podsao naidi mwthangjaknani kalaise. Elemba kokthai Romans chapter 10 verse 9 chao Jesus se sobrai hnoi bukhubai gosikhe phia Kaitor bono kuthini mwthangai tisaka hnoi bkhabai Poito khlaikhe hake nung mwthangjaknai. Oro author ebakhe sinaisa sana naikha Ishorno ba Jisuno bkhabai bishas hayakhe Poito khlaiye bukhukbai doso gosikhe nung mwthangjakha ba sorgo mansinai. Phia heresies hypocrite rok mwthangjakmano tiyei belai kutuk kok sawi sikirui lama korona nayo. Christian rokni phola mwthangjaknani sorgo thangnani phurungmani abo asuk lama raida kologya. Bkha bai Poito khlaiye bukhukbai gosikheno ungo. Phia 1 John no samahai mothani bisingono antichrist heresies hypocrites kokchaya phrongnai rok tongo. Aborok sumai kasamni pharisai rok hai dormono kolok khlai tongo. Puntubudi pharuk tubudi hayawo yafardi barokdi somaj seba khlaidi kathar ungnani lama kolok himdi dan dokhina rudi teitemaro hunba Jisuni dharma kologya barase abo kalaise mwthangjaknani no tiyei hapung thaisini tibuk buksini holong thaisini bakukna nangya subrayung ungkha hamjaknai khairoknai te tidulnai haini bagi bini snamjak borok bwsarokno asuk lama kolok himriwi mwthangjakmani no yafarna muchungjakya haini bagi Kaitor sao Jisuno bkhabai Poito khlaiye bukhukbai kosikheno ungo. Ephesians chapter 2 verse 8 nung kuthei bosongo tongmani kathang bosongo phaisokpaikha nung tabu sangsar yakarmani hayakhe sangsarni thimungni yagulo nini phola sangsarni mai mui tui chamung numung chanani
नोंनानि कक गरिखा आहै इंयाय नों आं संसार सुमसक लोंनि yakni kakmase kalayo phia heresisrok gthৈनो tui hilik hilik poja boksinei nukhungno lengrenai tongo tabuk tam number 2 ebakhe potniyokhe mwthangjakmani waisase saya frungairok sikri sokro koksao ahaita ngdi ahaita tongdi ahaita chadi nung thৈनायसे sorgo ma thanglakse mohai rok kokhe ahai waisa mwthangjak bumung kajajak bote mwthangjagya ngei manya mwthangjak no tongnai telembak gobang tongphano tangsano naidi John chapter 10 verse 28 ang borokno mwthang phlaio borokte komor phlaiglak phia khoroksa phano borokno aniyakni segeitrang manglak waisa thuyo waisa thango tesa thuyo tesa thango mohai ngei manya hake oro sungmung gobangma kase phayo ahaike tongnai bororok khe tamo ubo khe tamo obo khe tamo potre pot obo ungkha hamar theology 10 doctrines srunglaikhe srai engnai kisisa kok salaijak tisango o sungsar ungkha sumsok lung oro tongsa kebo phano sumsok kaksugui manya joto borokni thaniono phutasa chipriksa le sumsok tongnainu haini bagi gobangma christian rokno nung sumsok khlaima nuknai sumsogo klaiye kelugui tongma nuknai phia bo mwthangjagyaya mwthangjakno tamukhe bini price reward kamanai te kaisa kok bokha bai poito khlaio hunmani oro gobangma sungmung bachao jisuno bokha bai poito khlainai borok bo mwthangjaknai phia aborok jisuno de poito khlai hayakhe bayapno abose kok baksa borok tabukni salo motha bisingo rangrino bayapno maphano poito khlai tongnai bango abono se naisom thai klayo tei phorungthai yapri setai khoroksa borok samakhe ahai not every single believer but few Christian will be lost beba Christian mwthangjaklak phia Kristono subrai songnai kebo horni kundolo mathanglak mothai bisingo poito kuri bokhabai jisuno gosia Christian rok kisasuk tongo borokni buma bufa Christian hani bagai borok Christian baksani ke yar Christian hake bini yarbo Christian baksake Christian rokni tongmung tere samung hamjago hani bagai borok Christian phia jisuno ke poito khlaya mohai Christian rok mwthangjaklak omohai borok Christian ungphruno poito kuri bo ahaino se Christian ungo baptism now Christian ungma bai Jisu yasagya mwthangya mothawo phaikeno mwthangjaganu amo hai kok kore te baisa phasingni kokhe ahai Jisuno yasagjak Jisu bai mwthangjak salsa borokse motha tongthotok ruwi tuidului phaibai mani phiaba Christian bodolo borokno nugliya biang sengsani lalang lilingo kalaijak nuknai aborok mwthangjak ngei mano nung bai motha bai tongei mandiya hingkeno mwthangjakliya mohai kok kore mwthangjakmani ungkha salsa poito khlaimani poito khlaifuru bokha bisingo kaitorni phola gothar habui achukmani abono indwelling of Holy Spirit bo hono a phola kochoi tongo te kutului thangya phia poito khlainai rok bahan buthuini borok mabai phola katharni kokno khnaiya ungei phola katharno kha khamrei tongei mano phiaba kaitorni phola kathar a borokno yakarei thangya kaitor bai mwthangjak bororok sengsarni chungkhrup jago klaiye pholano kha khamrei tonai takuk bukuk songni bagui nung sinuwi tongkhe suridi
baksa nukhungni somasni जोंजालो प्रेसारो लायै ख्रिस्ट'नि साखि रैमानिया ओंगै तंनाय रगनि बागै सुरिदि काइटर अमहाय बरक नबो फियोगै तुबुनाय तुबुइमानो बरक मथांजाकसे एमेन।